buat kalian sing batuk-batuk, Apa nih? mengguk, Batuk-batuk. gebras-gebras, gak apa-apa kok maem gorengan, gak ono sing larang. Tapi lek sing Gorengan. digoreng modelane koyo ngene, Lah. waduh, Gordon Ramsay pun Anjir. ketar-ketir rek. Cus langsung saja kita pantau bersama-sama. Pertama-tama Itu minyak kita berapa kosongi tahun nggak diganti loh. kosokannya sampai gilap. Lalu kita gulung-gulung adonannya sampai benar-benar tipis. Kemudian kita potong Kalau adonannya sih oke. sambil kita suntikkan minyak Loh. ke dalam dandang. BTW. Coba kalian lihat dasar minyaknya tuh loh. Apa iki? Sampai Gak kayak ganti oli gitu, rong masih tahun dipakai apa loh. minyak goreng iku. Lanjut kita cemplungkan adonannya ke dalam minyak panas dan jangan lupa Emang sambil cita rasa diputer-puter perindapan agar ini. tidak overcook. Jika sudah gosong kita angkat gorengannya. 4 Lalu sehat 5 disusun-susun meninggoy. sampai gunung seperti ini. Kemudian kita Banyak taruh loh di bikinnya loh. atas. Aduh, Apa iku Pak? Kok kayak apalagi? suwingup ngono sih ruangane? Aduh, delok entar rek jan. Coba kalian lihat tuh sekitarnya tuh. Tampilannya. Koyo Anjas. golek barang. Kalau bahasa Jawa ini seperti sampai antolin. ngetel Dan ini. lanjut, Apa kita ya bahasa siram dengan Indonesianya? larutan manis-manisan. Waduh, Jadi kan bekas cipratan-cipratan begitu gak pernah dibersihin ya. Kerawanya Anjas. gowo grog tadi sih. Gua krok. Ayo guys sing berasa akhir-akhir iki batuk berdahak ndang makmu iki yo. Tak jamin gak mek Oh. batukmu tok sing waras. Riak-riak. Nah buat kalian yang batuk berhak makan ini. Nanti dijamin nggak cuma apa riaknya aja, nggak cuma dahaknya yang keluar, tapi bisa isi-isi perut kalian juga keluar nih. Oke lah.